Governu liuhusi Ministériu Turizmu no Ambiente aprezenta rezultadu finál kona-ba levantamentu rekursu biodiversidade área marina no terrestre iha Ataúro no Baucau. Kuarta-feira ne'e, Ministériu Turizmu no Ambiente hamutuk ho Peska no Floresta iha Hotel Timor halo aprezentasaun rezultadu levantamentu dadus ba parte interesada sira no mós introdús kona-ba projetu ABS Timor-Leste. Ministériu Turizmu no Ambiente, liuhusi Diretór Nasionál Biodiversidade, Flaminio Xavier hateten, atividade ohin hanesan projetu ASB nian, hodi halo aprezentasaun no validasaun dadus ne'ebé foti ona iha terrenu kona-ba rekursu biodiversidade iha área marina no terrestre. Dadus hirak ne'e sira foti husi munisípiu rua, mak hanesan munisípiu Ataúro iha suku Makadade, aldeia Berau, no munisípiu Baucau iha suku Laresula. Hanesan projetu ABS nian, projetu ne'e iha ami-nia Diresaun Nasionál Biodiversidade, maibé servisu hamutuk ho CI, Conservation International, atu halo validasaun dadus kona-ba hanesan ohin be reprezentante husi country director informa ona, iha atividade balu mak ami fó ba sira para atu reforsa ba be projetu ABS nian, Asset Benefit Sharing, ne'ebé maka hala'o hela. Ne'ebé loloos atu aprezenta validasaun dadus ne'ebé maka sira foti ona iha kampu. Validasaun dadus ne'e kona-ba saida? Kona-ba rekursu biodiversidade iha área marina, iha fatin, iha Berau, iha aldeia Berau, no mós iha be parte terrestre ne'e iha suku Laresula. Dadus sira-ne'e atu ba oin, atu oinsá? Ne'e hanesan asset benefit sharing ne'e hanesan buat ida ke ita inventariza ita-nia rekursu sira ne'ebé mak iha rai-laran para atu iha valór ekonomia ba ai-moruk ka ba kosmétika atu buat ne'ebé mak ita-nia ai-horis ne'e iha valór ba ida-ne'e, valór ekonómiku. Ya, ya. Kalau iha munisípiu rua ne'e mak iha barak ne'e ka? Lae, lae, hanesan ne'e, munisípiu rua ne'e ami inventariza suku rua ne'e sai hanesan pilotu ba Timor laran tomak. Tanba projetu kala, ne'ebé ita tenke implementa ne'e por etapas. Ne'e duni ami hili be suku Laresula hanesan parte terrestriál nian, suku Makadade hanesan parte marina nian, kona-ba tasi. Entre munisípiu rua ne'e ida-ne'ebé barak? Konta de ita-nia rekursu biodiversidade iha rai-laran ne'e hotu-hotu barak. Maibé ida reprezenta terrestre nian, ida reprezenta área marina nian. Oinsá munisípiu sira seluk? Ita sei halo, tanba ita-nia rekursu be flora ne'e barak loos, ita tenke ser be inventariza para haree nia valór ne'e, tanba iha fatin barak, ita iha fatin seluk, ita-nia rekursu ne'e iha duni, barak loos. Ya, barak loos. Ne'ebé ita sei dezenvolve servisu ne'e ba, tanba asset benefit sharing ne'e, tanba ita atu reforsa ita-nia be rekursu naturais ne'e para atu valór ekonomia. Hanesan atu halo ba kosmétika, ai-moruk, mas mós ita-nia be inan-feton sira balu mós uza be ai-abut sira, ai-tahan sira ba hodi kura ema ka saida sira-ne'e, ne'e maka importante. Ne'ebé ita sei identifika hotu área sira-ne'e para atu reforsa ba be ita-nia rekursu ne'ebé iha. Daudaun ita identifika ona, ita-nia planu bainhira mak ita sei halo produsaun ai-horis sira-ne'e ba? Iha ne'e iha diresaun ida ke reprezenta ba ida-ne'e, Diresaun Nasionál Biodiversidade, ne'ebé projetu ne'e halo tiha, nia servisu ne'e sei husi diresaun ne'e mak sei hala'o nafatin. Ya, diresaun ne'e mak sei hala'o nafatin iha territóriu laran tomak. Ya. Ha'u-nia naran Flaminio Xavier, Diretór Nasionál Biodiversidade. Ohin komu DG la iha mak ha'u reprezenta ne'e. Ya. Ya. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Floresta, Raimundo Mau, rekoñese floresta ka rekursu iha territóriu nasionál Timor-Leste nian kuaze 60% okupa husi ai-laran. No ai-laran sai hanesan uma ba biodiversidade, tantu ai-horis no mós balada sira. Hatene katak rekursu ai-laran iha Timor-Leste, kuaze 60% husi territóriu terrestriál ninian, ne'e okupa husi ai-laran. I ai-laran sai mós hanesan uma ba iha biodiversidade, tantu ai-horis no mós ninian balada sira. Entaun, ita-nia poténsia ne'ebé maka ita iha, ita-nia rekursu biolójiku ne'ebé maka ita iha, maibé ita la iha númeru sertu ne'ebé maka deskreve ita-nia tipu de jenétiku sira i no mós ninia benefísiu ba iha umanu ne'e oinsá. Entaun, iha oportunidade ida ohin, nu'udar esforsu ida ne'ebé maka mai husi tinan hira kotuk, Governu Timor-Leste hetan apoiu husi GEF-6, hodi bele fasilita prosesu institusionalizasaun, implementasaun Protokolu Nagoya iha Timor-Leste, partikularmente iha konservasaun rekursu biolójiku ne'ebé maka ita iha. Entaun, husi parte florestas, ami sente atividade ida-ne'e, i hanesan inisiasaun ida ne'ebé maka di'ak mai Timor-Leste para bele define métodu, bele hetan métodu ida ne'ebé maka di'ak hodi halo levantamentu ka inventarizasaun ba iha rekursu biolójiku sira iha territóriu laran ba iha tempu tuirmai. I iha ámbitu projetu ida-ne'e ita halo de'it pilotajen iha suku rua, ne'ebé maka ida reprezenta terestriál, no mós ida reprezenta mariña ninian. Maibé ita hatene katak Timor-Leste nia zona klimátika ne'e iha neen, kada zona klimátika ne'e ho ninia rekursu biolójiku ne'ebé maka barak hanesan, maibé mós barak la hanesan. Só eziste de'it iha zona úniku balu. Entaun, ba oin, ita hakarak para métodu di'ak ne'ebé maka rezulta husi projetu ABS ida-ne'e, bele sai hanesan maneira ida para ba oin ita rasik bele habelar ba iha zona klimátika sira seluk, hodi identifika barak liután ita-nia rekursu biolójiku ne'ebé maka iha. Ami kontente tanba bele kontribui ba iha prosesu Estadu Timor-Leste ninian, hanesan Estadu ne'ebé maka sadere ba iha Nagoya Protokolu, atu nune'e bele asegura ninia susesu de implementasaun iha Timor-Leste, hodi hamutuk halo konservasaun ne'ebé maka di'ak ba iha biodiversidade iha ita-nia rai. Raimundo Mau, DG Florestas. Obrigadu. Timor-Leste iha potensiál ne'ebé iha nia rekursu biolojikál, maibé la iha númeru sertu ne'ebé deskreve tipu jenétiku sira, no mós nia benefísiu ba umanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Matias da Costa, Televizaun Timor Post.